Ustaas, ɲininkaroo meŋ ti. Ok, ntolu saayiŋ teŋ, kabiriŋ ŋa independent taa, ɲiŋ sanji 50 niŋ feŋ. Ok. Bari niŋ i ye a jiibee saayiŋ, nte fo ŋa wo dulaa fula le je jaŋ baŋ. N na karannaalu, mennu ye a loŋ ŋa autorité soto. I la ɲininkaroo funtita fandoo bala. Haa, ok, ok. Ite ka naa politics le ɲininka. Non, n maŋ taa politique la de. Because ŋa a koroosi le, saayiŋ teŋ, ntolu sanji 50 niŋ feŋ. Niŋ i ye a jiibee n na karammoolu, i ye n karandi ɲaameŋ, aniŋ n be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ n ka develop ɲaameŋ, n ka yiriwaa ɲaameŋ, a koyeyaata baake. Muŋ ne ye a saabu? Angleterre le India mara. Angleterre le Gambia fanaŋ mara. Bari hani saayiŋ Gambia ka taa jaaraloo la India. India maŋ a faŋ noo, a wakiili taa jaaraloo ke jee. Fo Asia kono banku jamaa bi jee, i si taa jaaraloo la ka taa India i ye i faŋ jaara. Bari hani saayiŋ Gambia maŋ taa noo la. Gambia ka taa Senegal jaaraloo la hani saayiŋ. Fo ntolu la autorité be ke wo jee baŋ? Non, wo ɲininkaroo, a jaabiroo, a fanuta baake le. Non, so, ɲiŋ komba, niŋ i ko i be a jaabi la, i te a jaabi la bundaa kiliŋ na, i te a jaabi la muŋ ne ye a saabu India ye Gambia daŋ. Because banku banku i ka a samba a la cosaanoo le to. So a ɲininkaroo jaabiroo te ke la noo saayiŋ. Ok. Ate mu special session le ti pour ka a jaabi. Ok. Because a ye kuu jamaa le maa, a ye taarihoo maa, history. History. A ye geography maa, a ye moolu fanaŋ na psychology maa, a ye wo moolu fanaŋ i la karanɲaa, i ye karandi ɲaameŋ. A ye wo maa le. So Gambia niŋ India, Africa loŋ, niŋ i ye a compare Africa niŋ India, niŋ i ye a muta wo ɲaama, cosaani fula loŋ. Cosaanoolu duŋ doo ka doo daŋ ne, doo ka boyi le, doo ye wuli. So niŋ i ko i be Gambia taa la, i ye a suma India la, a sumandiroo te correct la noo. Ok, in a sense. Kiliŋ, India la waroo, fulanjaŋo, moo la siyaa, sabanjaŋo, India janniŋ Angalee bi naa a be ɲaadii le. Biriŋ Angalee naata a be ɲaadii le, biriŋ Angalee taata a be ɲaadii. Ok. So India mu fenkoo le ti i ka miŋ kili, bankoo miŋ cosaani meeriŋ baa le be a bulu. Taarikoo. Bari Gambia, niŋ i ye Gambia je i ye a kuntu Angaleelu, a maŋ meŋ. But India be a la Indiayaa la almost 3,000 to 4,000 years before Christ. BC. Haa. So, but Gambia ka a kuntu ka a ke Gambia ti political entity. Wo maŋ meŋ. Ok. So, i te wolu compare la noo ka a fo muŋ ne ye a tinna India keta teŋ, Gambia keta teŋ. Ok. Gambia, i si a niŋ banku kiliŋ ne sumaŋ domandiŋ, wo loŋ Singapore ti. Singapore. I lafita jee sumaŋ. Bari India no wo, moo wo moo ye wo jaabi, i be jaabiroo ke la i la miira kenseŋo le la. Ok. Kaatu i buka sitoo aniŋ, a too doŋ, yiri jumaa le duwaata yiroolu bee ti? Taloo. Aniŋ taloo warata le. I ye sitoo niŋ nemuna joo je, i ko i ka i compare, a buka ke noo. So, i ka wolu fanaŋ koroosi le, niŋ i be feŋolu compare la. Ok. But saayiŋ m be meŋ compare kaŋ, a maŋ tara India la de. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntolu be kooma teŋ, level la karoo la, karaŋo la karoo la? Biriŋ na tubaabu karaŋo. Maŋ tara kooma, moo te kooma, duniyaa. Moolu comparison kaŋ. Hani, duniyaa moo te kooma. Ok. Wo fanaŋ mu mistake baa le ti, a miiroo ye a bula ntolu kono. Bari niŋ n maŋ keeku, a be ntolu faŋo boyindi la le. Moo te kooma. Because ntolu ye a miira advancement, ɲaato taa, i ka a sumaŋ hadama bankoo la bunjaŋolu niŋ siloolu aniŋ motoolu niŋ factoryolu. Ntolu ye a miira i ka ɲaato taa sumaŋ wo le la, a buka sumaŋ wo la. Ɲaato taa ka sumaŋ banku diŋo la jikoo, aniŋ banku diŋo la temboo, discipline, a ka taa wo le la. Wo le ye a tinna ka a fo ko masala, niŋ i ko America le advance ta Gambia ti. Niŋ i ye a fo wo ɲaama Angale kaŋo to, i boyita le. Because niŋ i ko a advance, a fo a advance ta kara jumaa le la, material. Materially. Bon, niŋ i naata morally, i bi naa a je la le ko i te n daŋ na noo wo la, jikoo la. Ok. So, niŋ i ko bankoo taata ɲaato, a la ɲaato taa maŋ ke ka a fo ko a ye infrastructure, aniŋ a ye development, material development miŋ ke bankoo kaŋ, wo nteŋ de. Wo fanaŋ mu tunkuŋ kiliŋ ne ti developmentoo. Wo developmentoo be dendiŋ tunkuŋ saba le. Moo le mu cosaanoo faŋo ti, i ka moo dadaa daameŋ. Wo feŋo fanaŋ miŋ sotota, wo loŋ miŋ be bankoo kono, management. I be wo feŋo manage la ɲaadii le? Wo le ye a tinna hadamadiŋo, i buka ate manage, i ka resources wo le manage. Hadamadiŋo, i ka ate in stock le, i ye a kuluu. Bari feŋo, masalan, petroloo, wala ɲee, wala agriculture, i ka wo manage. Niŋ i ye wo manage, wo kana mine wuluu, Wo ka naa yiriwaa le wuloo, wo yiriwaa kaatu i ka moo le nafaa, wo moo le ka sambaroo ke ɲaato. So ɲiŋ dulaa, niŋ n be n faŋo compare la, waati wo waati n ka ka la n faŋ compare, ka a fo ko kaari ɲolu ye bunjaŋ jamaa soto, ko niŋ Gambiyaŋo taata Dakar, niŋ i naata, i ka jomo le. I ka jomo le. Nte faŋo taata jee le, n jomolota le. Ko Senegal advance ta n ka bunjaŋo je. Bari ite Gambia la niŋ Senegal la ɲondaŋo taa la bunjaŋo la. Senegal niŋ Gambia la ɲondaŋo, i be a taa la moo jelu le ka konko Gambia, moo jelu le feetoota Gambia, moo jelu le laadulaa be a la Gambia. I ye wo fanaŋ sumaŋ Senegal. Miŋ ye ɲondaŋo to, wo le taata ɲaato. Yiriwaa la karoo. Ka wo le kili ɲaato taa. Bari niŋ i ye a ke bunjaŋo ti, wo bunjaŋolu minnu bee be Dakar, niŋ i ye i konte moo jelu le taa mu. I ye taa Senegal bee ye a je. I ye a je moo jelu le ka domoroo ke, moo jelu le feetoo. N ka misaaloo le kosi de. Senegal bi taa kaŋ ne, a maŋ loo. Because foloo foloo sila kendoo, ate le ka ɲaato taa naati. Moolu ka ɲoŋ moyi. Lopitaani kendoo, kuraŋo ka tara. Sene kendoo, domoroo ka siyaa. Niŋ moolu duŋ ka domoroo ke, i ka kendeyaa le. Niŋ i kendeyaata, i ka dookuwo ke le. Quraanoo ko le ko, الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. A ye ali domorindi, domori kendoo, ali silata konkoo la. I ye a loŋ, domoroo la siyaa maŋ ke ko konkoo te jee de. Ɲiŋ fanaŋ moolu sa hani Angale kaŋo to, starvation. Starvation. Aniŋ hunger i maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ. Aniŋ domoroo ka tara bankoo kaŋ ne, starvation bi jee. Starve. Kaatu a maŋ ke quantity moolu ka miŋ domo, quality loŋ. Wo le ye a tinna nutritionolu, minnu be marariŋ domoroo la, wolu fanaŋ ka domoroo fo moolu ye. I si a je ntolu se maanoo lipa, niŋ a lipa, maanoo i se moo kiliŋo je mondo 10 a si a ke booloo kono. A dammaa ye a domo. Bari wo mondo 10o niŋ mondo kiliŋo bee sembe kiliŋ. Kaatu carbohydrate kiliŋo loŋ. Kaatu Gambiyaŋo maŋ dali ka fruitsolu domo janniŋ a be kinoo domo la. Niŋ a ye maanoo fanaŋ lipa, a maŋ dali ka fruitsolu fanaŋ domo. So ate ye a baluu bee ke carbohydrate le. Wo le ye a tinna niŋ a ye i laa, niŋ a maŋ jinkoo, niŋ i ko a ye boroo, a buka bori noo. So wo le ye a tinna domoroo siyaata bari konkoo be keeriŋ. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko في يوم ذي مسغبة. A maŋ a fo في يوم جوع, konkoo bi jee, a ko le مسغبة. Moo ka domoroo ke le, a baloo maŋ tara ɲiiɲaariŋ. Woto wo maarii la domoroo maŋ balance. So ɲiŋ dulaa kummaata baake. Niŋ moolu ye moolu dadaa, i ye i la sabatoo dadaa, management, feŋ wo feŋ managementoo loŋ. I ye a je Gambia, neemoo miŋ be Gambia, niŋ i ka a taa America, moo si a fo i ye ko ite maŋ kendeyaa duŋ, i te kendeyaa la. A si wo fo i ye. Moo be a fo la i ye. Parce que miŋ mu, Ala la tiliŋo, Ala la mansayaa, Ala maŋ ke wo mansoo ti miŋ si jenke talaaroo la. Ala ye duntu meleŋo so daamiŋ, duntu meleŋo buka konko. Feŋo miŋ ye a loŋ ko ite ɲaa buka i je, hani virus o bacteria, i be domoroo la. Ite buka i je. Niŋ i ye a je duutoo be kitindiŋ santo, i ye duuta kitiŋo je. Niŋ i ye a kiŋ, a ka kuniyaa i daa kono, acide le be a la. Wo duutoo ye taa fo a ye moo, niŋ a maŋ kati, niŋ a boyita doroŋ a ka toli le. Feŋ ne be wo duutoo kono, miŋ lafita duutoo ɲiŋ ye toli, ate fanaŋ ye duutoo domo, ite buka wo je. Wo be duutoo kono, bacteria loŋ, a si a faŋ nafaa sukuroo la, wo koolaa duutoo fanaŋ si toli. Ite ɲaa buka wo je, Ala ye wolu harijee daamiŋ, ite hadamadiŋo, muŋ ne ye a tinna Ala be i bali? Yo, a ko i ye ko, ولقد كرمنا بني آدم. Wo koolaa a ko i ye ko, وإذ قال ربك إني جاعل في الأرض خليفة. Moo nene maŋ a moyi présidentoo la juwo maŋ a sii. Fo wo ka ke le? Ka a fo présidentoo la juwo maŋ a sii, a la dabansoo sii. Wo te keeriŋ. Woto hadamadiŋo, Ala ye a so miŋ na, a ɲanta a sii la le. Bari hadamadiŋo doo, Ala ka a so le, a te baŋ na. Ko Gambia, Ala ye n so miŋ na, n si a fo ko a maŋ moo jamaa sii a la. A ye n so kenoo la miŋ maŋ wara, bari moo maŋ siyaa. Gambia, hani ka bo Banjul ka naa Serekunda, kenoo miŋ bi jee. Woto depopulation ka moolu talaa, nafaa te a la ntolu yaa. Kenoo miŋ be Banjul niŋ Serekunda teema, moolu maŋ sii jee foloo. Niŋ ite niŋ Gambia bori, niŋ i bota Fooɲi dammaa, i be 45 minutes i be Fooɲi bori. 2 hours. Moo jelu le bi jee? Ratio, population wo be ɲaadii le? Woto a ye kenoo dii n na, a ye moolu dooyandi. A ye bankoo dii n na, miŋ mu banku, i ka miŋ kili banku sunkutoo, bankoo miŋ a maŋ bataa. Jambandoo be a la. Bari moolu miŋ taa mu bankoo ti, i maŋ senoo ke. Parce que wolu ye senoo miŋ loŋ, wo loŋ i ye a sene i ye a domo. Wolu maŋ senoo loŋ miŋ ka a sene, ka a ke marsandiisoo ti ka kodoo naati. Walla ka senoo ke, ka senefeŋo yelemandi kuu doo ti. Ntolu ye miŋ loŋ ka a produce, ka a kii tubaabuduu. Tiyoo. Tubaaboo ye boota bondi tiyoo to. A ye chocolate bondi tiyoo to. A ye cardboard bondi tiyoo to. A ye tuloo bondi tiyoo to. Ntolu ye feŋ kiliŋ ne bondi jee, tiya degee. Aniŋ fo ka ɲimi. Antuloo. So, ɲiŋ mu bundaa le ti miŋ moo ka feŋo soto le, a buka a dookundi noo. N na baa dammaa kaaɲanta le ka n na dulaalu bee dookuu. Bari n soolata ka moo le dadaa, Gambia soolata ka Gambiyaŋo le dadaa. Niŋ i be a dadaa la, foloo foloo, i ka a niyo le dadaa. A niyo ka dadaa ɲaadii le? I ka a dadaa le a ye lafi bankoo la. I ye a hakiloo dadaa, a ye lafi ka dookuwo ke moo bee ye, a kana a ke a faŋo ye. I ye a balajaatoo dadaa, a ye bo lanfoo to, a ka dookuwo ke imma balajaatoo la, wa imma hakiloo la, wa imma a ye hakiloo niŋ balajaatoo kafu, a ye feŋ bo. Wo le ye a tinna ka ke scientistoo ti, a maŋ ke ko ka a fo ka taa school. Hani, scientistyaa mu miŋ ti, ite ye ke moo ti miŋ ka Ala la dookuwo koroosi doroŋ. Niŋ Ala la dookuwo koroosi, i be wo dookuwo la luwaa le taa la, i ye a naati, i ye neelu coki ɲoŋ bala, i fanaŋ ye feŋ bondi. University fanaŋ mu siyaari wo ti le de. Non, niŋ i ye a moyi university, moo londoo ka keetaa le. Moo le ye londoo kafuŋ kafuŋ fo a siyaata. A ye dulaa loo santa, a ko m batu niŋ moolu naata n ka a dii i la n na miŋ loŋ. A ye miŋ dii i la, wolu fanaŋ wulita ka ɲinindiroo ke ka tambi karamoo ti. I fanaŋ ye jamaa bondi. Jamaanoo ka ke teŋ ne. Mantoo wo mantoo buka londoo kafu, a ka faa le. A ka faa le. Mantoo wo mantoo ye karamoo ye dandi daameŋ, ite danta wo le to, ite mu toolee le ti. Ite mu toolee le ti, niŋ karamoo ti jee i te taa noo. Wo maŋ beteyaa, wo maŋ ke mooyaa faŋo ti. I karamoo ye dandi daameŋ, i ye daŋ wo to. Wo maŋ ke mooyaa faŋo ti, hadama beeyaŋolu buka wo ke. Niŋ baalu ye ɲaamoo domo jee, i danta jaŋ, niŋ i ye i buŋ sooma i ka tambi jaŋ ne. Moofiŋ kundaa ye n bula jamfaa le kono. Moofiŋ kundaa ye n kada le. Bari i ka jamfaa fo, niŋ jamfaa, jamfaa. Aniŋ jamfaa be koleyaa la le, niŋ i ko moo ye ko m be jamfaa le kono, a maŋ ke ko moolu taata sii le conférence-oo ke, ko n na kaari jamfaa. I ye je n ka ɲoŋ jamfaa diyaamoo kono le, n ka ɲoŋ jamfaa londoo niŋ miiroo kono. Niŋ moo lafita a ye i daŋ, a ka miira ɲaa le dii i la, ite ka i miira ɲaamiŋ, wo ka i samba kilomètre 15 le montoroo waatoo. Bari a ka ite samba kilomètre 100 montoroo la sekoonoo kono. Ite wo soto baŋ? Koleyaa la de. Foloo foloo a si a fo i ye ko baa niŋ jinoolu le bi jee, kana kata baa la. Wula baa niŋ seetaanoolu le bi jee, kana taa senoo to. A si a fo i ye santo moo te kafu la noo jee, kaatu malaayikoolu le taa mu jee. A ye i muta. A ye bayi feŋo. Ite be miŋ na ke la, ite te taa noo daa wo daa. Taaliŋ taaliŋo doroŋ i be baluu la wo le kono. Niŋ i ko i ko wula baa fo de, ko dragonoo le bi jee. Chinese-olu la dragonoo. Niŋ kinanko, hani Mandinka kaŋo to, niŋ kinanka too loŋ, mankutoo la, a maŋ ke saa ti. Saa miŋ warata saa bee ti, i ka a fo a ye anaconda, ntolu la kaŋo too ti jee. Niŋ a muta n ka a fo le miliyoŋ. Miliyoŋ baa. Saayiŋ i ko i ye ko niŋ kinankoo loŋ, a ka a faŋ sumaa dunta. Jamaanoo tambita, a miiroo benta le. Bari a miiroo te beŋ na noo bii. I ko i ko jinoolu ka i laa sita baa to, n na sitoolu bee boyi. Sitoo loŋ yiroo ti, feŋ wo feŋ be a bala, nafaa be a la. Hani konkoo ye Gambia muta, sitoo si n balundi noo le. Bari sitoolu le, naa ke jinoolu la sabati dulaa ti, buwaalu la doŋ dulaa ti, ɲaamaatoolu la sii dulaa ti. Ntolu te soŋ na miira la, kuŋ kewo ka munta koyi concret la, jamfaa be jaŋ. Jamfaa be jaŋ. A dunta karandiri ɲaa le ye a naati. Karaŋ fuloo bee la, tubaabu karaŋ na, araabu karaŋ. Tubaabu karaŋ ti jee, araabu kaŋ karaŋ ti jee. Tubaabu kaŋ karaŋo le bi jee, araabu kaŋ karaŋo le bi jee. Tubaabu kaŋ karaŋ. Haa, wo le bi jee. Bari karaŋ ti jee miŋ too mu tubaabu ti wala araabu. Bari kuma kudoolu de tubaabu kaŋ karaŋ. Haa, wo le bi jee ko. Come here, go there. Zahaba Muhammadun, jaa Muhammadun. Wo le bi jee. Ok, Ustaz, m maŋ diyaamu niŋ kuntu de. Fo moo si yiriwaa noo i la kaŋo kooma baŋ? Ka m batu niŋ. Aywa. Moo si yiriwaa noo i la kaŋo kooma baŋ? Comme taa ɲaatoo la kooma. Haa, moo si yiriwaa noo i la kaŋo kooma, n ka miŋ fo naa moyi. Moo si yiriwaa noo i la kaŋo kooma niŋ a tara i la miiroo, i la miiroo miŋ be i bulu, ite maarii si wo yelemandi noo i la kaŋo la. A misaaloo mu miŋ ti, motoo. Ite bi taa le fo alkiyaama ye baŋ, motoo. Mandinka kaŋo to, niŋ i be a bondi la, fo i si a mankutoo fo, bari i te too dii la a la. Mankutoo aniŋ too maŋ kiliŋ. Feŋo ka dookuwo miŋ ke, i te too laa a la noo le. Niŋ i ko suu sinnaanoo, suu sinnaanoo, i ye motoo too laa a la, masalan. I se kuloo too laa miŋ na, suu siŋ fuloo. Bari suu sinnaanoo fanaŋ mu suu tooɲaa le ti, i ka sele suwo miŋ kaŋ. Bari niŋ i ye motoo too laa suu sinnaanoo la, a te beŋ na noo, kaatu i ka a la dookuwo le fo, a niŋ a mankutoo. So hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i maŋ a je n na moofiŋ kundaa, Gambiyaŋo. Gambiyaŋolu be londi kaabakuwolu bondi kaŋ tubaabu to. Afrikanoo la scientific development, tubaabu le, Afrikanoo le be a kaŋ. Bari a be a kaŋ kulloo le kono, because a be a kaŋ laboratories le kono. Bari miŋ ne keta, a ye a kaŋo moyi le, a be environmentoo kono, a la alihaaloo kono jawoo, a jooraŋo le be laariŋ a ɲaatiliŋo la. I ye a maakoyi, niŋ a ye feŋ bondi, i ka miŋ dii a la, a maŋ soola bataa la koteŋ. So hadamadiŋo, bataa ka a miirandi, bari sooneeyaa fanaŋ ka a miirandi le. Ok. Because niŋ i ye a je n be miŋ fo la. Bari kana ɲininkaaroo bee taa, moolu la ɲininkaaroo. Ite la ɲininkaaroo te kuntu la, duŋ fanaŋ i ka taa daameŋ, wo koleyaata le, a kaaɲanta jaŋ. I ka miŋ fo, ite faŋo le be wo la. Niŋ i ye a je i be niŋ ɲininkaa la, i faŋo le be i kuŋo tee la, ko meraŋo ye a karaku. Moo wo moo, niŋ i ye miira kendoo bondi i faŋo ye doroŋ, i be sooma je la. I be sooma je la. I ye a je moo le bataata moo kundaa, miŋ ka sooma je, bari a tara moo 99 ka bii le je. Wo le ka duŋ. So, wo le ye a tinna moofiŋ kundaa soolata miiralaa le la, aniŋ londitiyo. Ok. N maŋ a fo karannaa de. Karannaa. Londitiyo, wo maŋ jari ka a fo a taata school kaari le. Kaatu n mamoolu miŋ tambita jaŋ, wolu maŋ taa karambuŋ to. Bari i ye i la banku buŋo dadaa le, i ɲantaŋo ka a la, jiyo buka duŋ ɲantaŋo la. I ka huwo ke buŋo la, niŋ tiloo bota, a nooroo ka duŋ wo huwo la, a ka i la laaraŋo maa, i ka wuli. Londoo te baŋ na. Niŋ samaa bi naa, niŋ i ye duniyaa yiroolu koroosi, i ko samaa maŋ jamfa. I ka kunoolu maaɲaa juubee, i ka a fo feŋ kaari bi naa. I ka beyaŋo la wuri kaŋo moyi, i ka a fasandi. Wolu bee mu kuu le ti, Qur'aanoo ko, ullimna mantiqa at-tayr, i ye n karandi kunoolu la kuma kaŋo la. So, duniyaa feŋ ne bi jee, fo n si a fo tubaabu kaŋo la, wo le mu mental observation. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Motoo juubee ye a dookuu ɲaamiŋ a ka bori, ite ka sii le ye a drive. I be coordination o la, siŋo niŋ buloo niŋ hakkiloo. Kodi, afala yanzuruna ila al-ibili, ɲonkomoo naa palaasi, kaatu ɲonkomoo te Gambiyaŋo bulu. Bari a ye niisoo taa, a ye saajio taa, a ye motoo taa. I ye bo to, i ye konkoo juubee, i ye saŋo juubee, i ye bankoo juubee, a koroosi ye a dadaa ɲaamiŋ. Koroosiroo wo le ka kumpoo naati, kumpoo le ka ɲinindiroo naati, ɲinindiroo ka londoo le naati. Bari niŋ i maŋ kumpa, i te londoo soto la noo. I ye ite karandi miŋ na, i ye a tanka doroŋ i ye taa, ite te ke la noo lonnaa ti, karannaa le mu i ti. Moo wo moo maŋ feŋ kafu i ye i karandi miŋ na, ite maŋ londi soto. Because londoo ka funti jikoo le to, a buka funti diyaamoo to. Because londoo ka moo faliŋ ne, kibaaroo buka moo faliŋ. Londoo a ka moo faliŋ ne, kibaaroo buka moo faliŋ. Luŋ wo luŋ corona be kankulaa la, Gambiyaŋolu tek i be corona batu kaŋ, i maŋ faliŋ. Jikoolu maŋ faliŋ. Bari doctor miŋ ye corona loŋ, i ye wo je daa-wo-daa a ka naa a la buŋo kono, a ka maskoo le ke. Because a ye londoo le soto jee. So information doesn't change you, but knowledge changes you. Ok. Wala, ntolu maŋ niŋ loo bo ɲoŋ to, kibaaroo niŋ londoo, moo feŋo maŋ bo ɲoŋ to. Ate maŋ feŋ wo feŋ ne faamu CNN, BBC. Bari nte, muŋ ne ye a tinna nte la bankoo maŋ taa ɲaato? Muŋ ne ye a tinna nte duniyaa bee n taata daa-wo-daa moolu be n jindi la? Muŋ ne ye a tinna nte wandi kumoo n ka wo le taa, n buka n faŋo taa bondi noo? Muŋ ne ye a tinna nte niŋ n na moo ye feŋo noo, nte buka a buuɲaa, bari wandi moo niŋ a ye a noo, n ka a buuɲaa? Muŋ ne ye a tinna nte feŋo hani niŋ a fuuta a bota banta n ka a taa? Wo le ye bankoo bee ke fo-ka-jaayoo ti. Ustaz, Badibuŋ ko. Badibuŋ ko le bankoo bee ke fo-ka-jaayoo ti, n be a fo la teŋ ne. Bari n be dokondiŋ fayi la ne. Ye daadi. Bari Badibuŋ ye a kata baake, n ko ye dendi ka janjande, moo bee dendi koo soto. Kodi? Ntolu mu tili bonkoolu le. So ye a kata baake, moo bee dendi koo soto. Ba fo-ka-jaayoo faŋo mu jamfaa le ti. Ali maŋ wo loŋ baŋ? Fo-ka-jaayoo jamfaa loŋ. Niŋ moolu meeta fo-ka-jaayi duŋo la, i buka a kata, niŋ i si i fansuŋ dendi koo de daa. A be jamfaa le kono. Jamfaa le kono. Ok. Freemasonoo le ye ɲinnu miira. Bari nte niŋ ite te ɲiŋ miiroo loŋ na, baawo niŋ nte taata fo-ka-jaayi betoo luŋ, i maŋ a je n na saati siloolu kaŋ. Muluŋ jawu paree wo paree fo-ka-jaayi le be a maarii bala. A jamfaa naata teŋ. I ye a dadaa wo le kamma. Bon, tubaaboo ye a duŋ fo a bataata a la, a ye a nuŋo fiyaa a la, kuwo bee ke a la, a ye a paak, i ye a kiitee naŋ. Niŋ i ye a janjaŋ, muŋ na bayoo miŋ ka saŋ dalasi la, muŋ na moo si wo saŋ baŋ? Wo ka hamoo faa le. Ustaz, kana marché tiɲaa. Wala wo ka, aniŋ maŋ marché tiɲaa de. Nte faŋo ye fo-ka-jaayoo miŋ duŋ, ite te a duŋ. Bari ntolu ka a duŋ dendi kuwo le kamma, m buka a duŋ fashionoo kamma. Moo le bataata miŋ ka fo-ka-jaayoo duŋ fashionoo kamma. Wo maarii ka jele a faŋo la. Ok, ɲininkaari kiliŋ. Misaali fee, sampuloo to. Yaa, i lafita niŋ Badibuŋkoolu fayi la ɲoo kaŋ. Aniŋ ŋa daani, n mantara la, n mantara la. I ka meŋ ko language, n ko. Saayiŋ misaali fee. Ali n ko kuwo ti jee, moo doolu lafita ɲininkaaroo la, fo n si taa. Aniŋ n ko warata le, n ko ite wo maa la noo saayiŋ, n ko kaŋo. Moo wo moo la kaŋo, Qur'aanoo ko le, ومن آياته خلق السماوات والأرض. A ko Ala la daliiloo kaatuloo mansoo ti miŋ ye daaroo noo. A ye saŋo daa, a ye bankoo daa. A ye suutoo niŋ tilibuloo fatandi i la waatoolu, doo ka jamfa, doo ka sutiyaa. A ko ɲaadi, واختلاف ألسنتكم, ali neŋolu koyindiri ɲaa. Ali neŋolu la koyindiri ɲaa, diyaamoo be wo le kono. To ate Ala le ko خلق الإنسان علمه البيان. A ye hadamadiŋo dadaa, a ye a londindi ɲinindiroo la ka a koyindi, ɲiniŋ feŋo la ka a koyindi, diyaamoo ka a koyindi, miiroo ka a koyindi. A ko wo mu daliiloo ti ko ate Ala na fataŋ-fataŋo kaŋo la. Kaŋo bee fataŋ-fatanta fooɲaa to, bari kaŋo bee a ka nafaa miŋ ke a kiliyaata jee. Niŋ Mandinka fula be diyaamoo la, i ye a ke miŋ kamma ka ɲoŋ faham. Tubaabu fula be teŋ ne, Suruwaa fula be teŋ ne, Akuu fula be teŋ ne. Kaŋo nafaa mu ka hadamadiŋo la miiroo bondi a jaatoo kono ka a dii doo la. So kaŋo la fisiyaa kaŋo ti, moolu ka wo fo le, bari kaŋo miŋ ka moolu nafaa londoo la aniŋ ɲaatotaa, wo le fisiyaata kaŋo bee ti. Bari niŋ n ko fisiyaa, a maŋ ke ko a ye a daŋ mooyaa le to. A ye a daŋ a ka nafaa miŋ wuluu. Wo le ye a tinna niŋ i ko i la kaŋo le warata kaŋo bee ti, a buka feŋ nafaa moo kundaa, i la kaŋo ka munta ko kaŋo la. So kaŋolu la ɲoŋ daŋo be dendi mine la, i ka miŋ fulu miŋ keta londoo ti, i ka miŋ dii miŋ keta londoo ti. So kaŋ wo kaŋ wo ye wo noo doroŋ, a ye kandoolu daŋ ne. Bari kaŋ wo kaŋ mu nafaa kaŋo le ti. Bari i maŋ a je jamfaa kono, niŋ moo lafita i ka ite maarii yelemandi. I ye moofiŋyaa, bari i miiroo ye ke tubaaboo ti. Wala i ye tubaabuyaa, i miiroo ye ke moofiŋo ti, a ka miŋ ke i la, a ka i la kaŋo le buusi i la. Niŋ i ye moo la kaŋo buusi a la doroŋ, a ka munta ko niŋ i ye moo bondi a la wuluudulaa. A ka ke moo ti bari a la mooyaa buka faa. So m batu niŋ moo doo ɲininkaaroo ti naa. Ɲininkaaroo be moo doo bulu le? Moo miŋ ye a loŋ ko saayiŋ, ate konomaa le mu a ti saayiŋ. Sunnaa le, konoo be a la. Bari sunjuroo fanaŋ be a la noo. Lanjuroo naata. Haa, diŋo be a la, woto wo bee bata le niŋ sunkaroo banta. Niŋ a wuluuta waatoo meŋ, a ye sunjuroo joo, a be wo doroŋ ne ke la, a be jooroo le ke la. I ye kumoo moyi, kaatu a be ke la kuuraŋo le ti. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Maadaama konoo mu kuuraŋo le ti, a be bata la niŋ a wuluuta a ye juloo joo. Yoo. Ka sumandiroo ke moo ye. A tooɲaa la ɲininkaari kende baa, donc a ɲininkaaroo be siyaa kaŋ baake. Jamaa jamaa sunkaroo kono le a ka naa. Baawo moo doo bi jee, kuuraŋolu ka ke alhaala dantaŋ ne la. Kuuraŋo doo bi jee, a ka taa le a ye naa. Kuuraŋo doo bi jee, a buka bo, a bi jee le burayi, wo buka taa. So kuuraŋo miŋ ka taa a ka naa, ite maarii, i ka sumandiroo ke le, maadaama kuuraŋo bi jee, duŋ suŋo be looriŋ i kaŋ. Wo waatoo i si sumandiroo ke, kaatu kuuraŋo ɲiŋ a ka taa le a ka naa, bari a kuuraŋo buka manki, waati niŋ waati a si naa noo anytime. So i be miŋ ke la, i be sumandiroo ke la le. Bari kuuraŋo doo bi jee, wo is permanent, is incurable, wo buka bo noo. Wo waatoo suŋ te wo maarii la, sumandiroo le bi jee. Bari ka kuuraŋo ɲiŋ sumaŋ, miŋ ɲanta ke la sumandiri kuuraŋo ti, masalan, musoo taa. Musoo be alhaala le kono, miŋ be kontineeriŋ fo kari 9 walla kari 6, walla 7, wo tambita, sunkaroo tambita wo kono. So wo la kuŋo a ka munta ko a be permanent ne wo waatoo kono, sunkaroo duŋ wo kono, sunkaroo be funti la le. So wo waatoo wo la sumandiroo bi jee, walla a la julu joo bi jee. Kuu fula le be a kunna, diyaamoo siyaata a kuwo to, doolu ko a si jooroo ke, bari doolu ko a si sumandiroo ke. A be dendiŋ a la conditionoo la kaatu niŋ a tara a la wuluwo koolaa dindiŋo ɲiŋ miŋ be suusuu kaŋ niŋ a sunta, keekee la boo a be dindiŋo toora la, wo la sumandiroo le benta a ma. Kaatu moo le la hakoo be dendiŋ a ma. Bari niŋ a tara wo te jee a ye suŋ kaatu Qur'aanoo ko, وأن تصوموا خير لكم. Ka suŋ wo le fisiyaata ate. Niŋ i tara kuuraŋo miŋ keebaa kotoo a te suŋ na noo, wo sumandiroo dammaa le be a kaŋ. Bari sumandiroo la quantity aniŋ quality, wo fanaŋ mu bundaa doo le ti. 1/4 kilo, wo moolu ka miŋ domo i la saatee tili wo tili miŋ a ye suŋo teyi. Doolu ko, ok, kodoo, fuwaaroo duŋ a la conditionoo. Sadaa niŋ i be a dii la, principle o wala mabda, taaraŋ siloo miŋ bi jee. Fuwaaroo la alhaaloo le ka a fo i ye i ɲanta sadaa fasoŋo miŋ dii la a la. Niŋ misilimoo le ɲiŋ muta doroŋ be bo la sonkoo kono. Fuwaaroo la conditionoo, Wo le ka a tandi i la i ɲanta salaa miŋ dii la. Wo le ye a tinna ɲiŋ diinoo, ɲiŋ ne ye a tinna a sahata ka a taamandi alihaala wo alihaala. Bari i si taa moyi dulaa doolu to hani i ko ko kinoo doroŋ bankoo moolu ka miŋ domo. I ye wo kinoo dii fuwaaroo la somandaa, i si a fo i la kuu ti jee. Hani bii a buka boyi moolu daa. I si a fo i ye kinoo, maanoo dii a la doroŋ ite la kuu ti jee. Niŋ a taata a waafi, a maŋ taa waafi, i la kuu ti jee. But wo te ke la noo, hani fuwaaroo la taamoo ka taa waafi, wo mu bataa le ti. So i maŋ ɲaŋ na a batandi la. A ka taa miŋ ɲini wo bitikoo to, a dii a la straight away dahaa. So ɲinnu bee mu miŋ ti, moolu la miiraɲaa la fatoo loŋ. Bari moo kiliŋ ne ye moolu batandi ɲiŋ miiraɲaa kono. Miŋ ka a fo moolu ye, nte karamoo dammaa le taa beteyaata. Wandi karamoolu taa maŋ beteyaa. Ɲiŋ ne ye problemoo naati n teema. So sumandiroo a be dendiŋ, wo le ye a tinna, misilimoo mu a fansuŋ poliisoo le ti, a fansuŋ doctor le mu a ti. Miŋ maŋ ke misilimoo taa ti, a dammaa bi jee, a ye wandi kalpee jee, a ka ke a fansuŋ poliisoo ti, niŋ a silata Ala la, a te a maa la. Niŋ a ye a muta, niŋ a maarii naata, a be a seendi la Ala la. Woto a keta a fansuŋ poliisoo ti. Ate fanaŋ niŋ a kuuranta, ate le mu a fansuŋ doctor ti, ate le ye a loŋ kuuraŋo be miŋ na a baloo bala. Niŋ a be miŋ na, a te miŋ na, ate le ye a loŋ janniŋ doctor be a fo la a ye. Bari moo doolu bi jee, wolu be teema. Kuuraŋo ka i muta, wolu buka a loŋ fo n ɲanta suŋ na, fo n maŋ ɲaŋ na suŋ na. Londoo la sotobaliyaa, wo doctor le ɲanta a fo la wolu ye, ali kana suŋ. Diabetesolu be wo ɲaama le, hypertensiveolu be wo ɲaama le, kuuraŋ doolu fanaŋ be wo ɲaama le, minnu ye a loŋ ko i buka suŋ. Bari ɲiŋ ne mu kuu alihaala fula ti, kuuraŋo miŋ ka taa ka naa, kuuraŋo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ. So waatoo musoo fanaŋ miŋ konoo be a la, niŋ wo naata, wolu ɲanta ka sumandiroo ke, wala ka suŋo ke, a be looriŋ conditionoo miŋ a be tara la a kono, niŋ sunkaroo tambita. Misilima kundaa, feŋ wo feŋ, fenke ko ɲaadii, mufti meŋ. A ko hani n ɲanta siyo faa la ɲaamiŋ, n se ɲoŋ saboo kaa. Duŋ tooɲaa loŋ. Hani siyo n be a faa la ɲaamiŋ. Doolu si a fo i si a lipa taafiyaa la, doolu si a fo i si a lipa dooko kuntoo la. Munaŋ n ko, n te faa la ɲiniŋ kaŋ jee. No, saayiŋ n na ɲoŋ bula, i be a faa la ɲaa wo ɲaa, a faa wo la. Bari moolu, i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, moolu ka karamoo taa bee doŋ. Haa, ni moolu, wo le ye moolu batandi. N karamoo dammaa le taa beteyaata. Wo ye moolu batandi. Duniyaa duŋ mu ɲooboriŋ suwo le ti. I faŋolu buka a fo ko niŋ i taata marchandise ɲinoo la, i ka a fo bitikitiyoo ye ɲaadii le, China loŋ baŋ, fo Dubai. Niŋ China loŋ i ye sika, niŋ Dubai loŋ, tuma doolu bi jee i ye a taa. Bari niŋ Germany mu, i buka sika faŋ. Kodi, niŋ Americaŋolu mu, hani i si i ɲaa biti i ye a cika i ye taa. So, niŋ mental state le be n bulu, niŋ hakkili miiroolu le be n bulu. Bari niŋ Gambia loŋ, i ko assalamu alaikum, i buka bo fiiri la. So, niŋ ne mu kuwolu ti. Fo n se tambi wo la doroŋ de saŋ. Misilime kundaa maŋ ɲaŋ na, na londoo siyandi, na ɲoŋ saboo dooyandi. Londoo aniŋ daliiloo, na wo siyandi doroŋ, hadamadiŋo hakkiloo warata duniyaa ti le. Hadamadiŋo, ate le hakkiloo kuliyaata duniyaa ti, wo le ye a tinna i ye a karafa a la. Hadamadiŋo be siiriŋ ɲiŋ misiroo kono, a niŋ a la ɲiŋ mobayilindiŋo. A ɲaa be kuu wo kuu be keriŋ saayiŋ White House America kono, a ɲaa be a la. Woto wo hakkiloo warata le de. Wo le ye a tinna i ye a karafa duniyaa la. Bari ite hakkiloo, ite ko wo maŋ funti ite faŋo kuŋo kono. Ite mu moo jumaa le ti? Not even going out of your mental box. Niŋ ne ye moofiŋ kundaa batandi. Moofiŋ kundaa maŋ lafi ɲoboroo la. Kaatu i ko niŋ i ye ɲoboroo ke i be boyi la le. Biri jumaa le nene maŋ boyi? Moofiŋ kundaa maŋ lafi ka taa dulaa to, moo nene maŋ taa daameŋ. Kaatu i ko niŋ i taata jee, buwaalu le bi jee, i be i domo la. Moo duŋ, moo bee duŋ be ɲanta faa la le. N ka mansaaliŋo le fo teŋ. Niŋ ntolu maŋ wolu boŋ hakkiloolu to, n te taa. Na niŋ tu jee ko n te a noo la. N te a noo la, i ye wo moyi moo wo moo la a korita le. A fo i te a noo la, bari moolu te a noo la. Hani niŋ i ko moolu ye ko moolu niŋ i la masiŋolu bi taa kaŋ. I bi taa saateelu loo la duniyaa foɲoo kono. Sa fo i hani ɲinnu moolu mu wuloo le ti. Ite be siiriŋ, ite maŋ hani siimaŋo soto, i ko wolu mu wuloo le ti. Wo kumoolu maŋ beteyaa. Qur'aanoo karaŋ kuu baŋ, سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Ala ye feŋ wo feŋ daa, a ye a daa luwaa le kaŋ. Duŋ feŋ wo feŋ niŋ i ye a luwaa loŋ, i be a control la noo le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, bari misilime kundaa ko a be tara la kunuŋ doroŋ ne kono. Ate bii niŋ sooma la. Niŋ i diyaamuta i ko arijana be ntolu le, ite buka arijana dookuu ke jaŋ. Niŋ i ye a moyi ne tiyo booto 100 soto, i ye tiyo sene le. Bari ite maŋ tiyo sene, ite be findoo soto la ɲaadii? Problemoo le be ntolu la miiraɲaa la. A ɲanta faliŋ na le. Sunkaroo fele a naata. Ɲiŋ sunkaroo mu chance le ti moo bee faliŋ. Bari sunkaroo se beteyaa. N si kuu jamaa ke minnu beteyaata. Sunkaloo tili 10 labaŋo la foloo ka faliŋ ka taa kuu kotoo kaŋ. Duŋ i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je hani kuurantoo, niŋ a la kuuraŋo ka taa fo a ye fisiyaa, a ka muruŋ, wo jaatoo tiɲaata le. Doktoroo te a jaara noo. Hadamadiŋo miŋ Ala ye chance dii i la sunkaroo pour i ye faliŋ, ite maŋ faliŋ, niyo maŋ beteyaa. Woto niyo ɲanta dadaa la. So moofiŋ kundaa ɲanta faliŋ na londoo kaŋ. A juubee saayiŋ duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Hani niŋ misaali fee, niŋ a juubee penguwo miŋ naata, COVID penguwo. Kuuraŋo be duniyaa, hani bii moofiŋ kundaa moolu ko tooɲaa teŋ. Niŋ i ko penguwo, i ko tubaaboolu naata n faa le. Moo miŋ ka fokajaa dii i la, niŋ wo lafita i faa la, a be fokajaa bee ke la asitoo ti, a ye katoo ke i baloo la. I baloo katoo ye ke a la, bala kuuraŋo ye i faa. Kaatu fokajaa i buka a kuu, i ka a paaki le i ye a kii i ye. Niŋ wo be i faa la, be i faa la malaria la, malaria Coartem be ka a miŋ ne. Be n faa la Coartem ne la. So ɲanta ka miira le. Moolu ye ɲoŋ daŋ miiroo le la. Alamaa Ala ye n bee maakoyi. Ali, niŋ ɲininkaaroo be. Ko Haruna, according to Surah Taha, a la aaya 14. Taha. Taha. Aaya 42. So, yaamaroo bi jee miŋ ye a loŋ ko Ala ye a kii Musa aniŋ Haruna le. Haa. Ko ɲiŋ saayiŋ a be a yitandi la ko Haruna fanaŋ mu kiidiyaariyaŋ ti baŋ waraŋ annabiyamoo le ma? I la ɲininkaaroo benta baake duŋ, i ye a je, niŋ ɲininkaaroo ate ɲanta jaabi la jaabi seleŋ baa la, n batu naa sooroo bondi baŋ. A la aaya 14. Ok. Qur'aanoo juubee a ka meŋ fo n ye. A ko n ye, إذ تمشي أختك تقول هل أدلكم على من يكفله, jee loŋ kodi. Naata fo daamiŋ Ala ka a fo ko, اذهب أنت وأخوك بآياتي لا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Musa alayhi salam, biriŋ Ala ye a diyaamu ɲooyaa waatoo miŋ na, Ala subhanahu wa ta'ala ko a ye, وجئت على قدر يا موسى. Appointmentoo le diilaata a ye, Musa la baluwo, biriŋ a dindiŋ, biriŋ Ala ko a baamaa ye ko niŋ i silata le, Firawuna la CID kana naa a faa, a fayi baa kono, al-yam, jiidiŋ diinoo kono. I ye a ke taabuutoo kono, wo lemu kunnee muluŋo, wo kunnee be a samba la, yaamaroo diita jiyo la, a be a samba la daamiŋ. Jiyo naata a samba Firawuna la mansabuŋo bala, Firawuna la dookuulaalu naata a tomboŋ, a la musoo ka, a la Firawuna ye ko, kana ɲiŋ dindiŋo faa, niŋ a muta doo be a to, a si ke n ye ɲaakese ti, kontaanoo ti, a ye ke n ye diŋo ti, walla a si n nafaa. Musa la baluwo taata wo ɲaama le, a keta ke mansadiŋo ti. Aduŋ ate le bi naa Firawuna tumbuŋ na. A keta wo ɲaama fo a taata, a ye moo faa a bulu, a naata loŋ, a taata Madiyan, a ye musoo soto wo to, a naata muruŋ naŋ. Wo muruŋo kono Ala ko a ye ko i la waatoo siita le, وجئت على قدر يا موسى. Wo le ye a tinna hadamadiŋo niŋ a maŋ faa, kana a kiiti ko a kuriyaata. Niŋ a faata, kana a kiiti ko a bi taa jahannama le, wo maŋ ke i la kiiti. Niŋ a be baluuriŋ, kana a fo a ye ite te beteyaa la kaatu i maŋ a daa. Hadamadiŋo bula a ye a la saakuloo complete. Biriŋ a wuluuta fo a ye futa daŋo to. I deenaanoo miŋ fayi kunnee kono, jiyo kono, wo taata ke annabi kiilaa ti jana, wo le bi naa Firawuna noo la semboo bee tiɲaa la. Woto hadamadiŋo miŋ be kaŋ, kibaaroo fo moolu ye, kana moolu kiiti miŋ bi naa soo. Musa alayhi salam, a faŋo ye Ala daani, a ko a ye ko, Misirankoolu, n na kuu le ke jee, junuuboo ye wo le soto n kaŋ, n na moo le fayi i kono. A ko a ye bari i be n faniyandi la le, kaatu niŋ n taata i be a fo la n ye le ko, i ye moo le faa, i naata i ye i faŋo ke muŋ ti, annabiyo mu. Bari Firawuna juubee, a juubee a ye civilisationoo soto ɲaamiŋ, fo n se ɲiŋ kuwo kacaa. Misira taata ɲaato ɲaamiŋ, fo n si a fo ɲiŋ kamma la moofiŋ kundaa si a faŋo la palaasoo loŋ in the historical context of the world. Duniyaa moofiŋo mu miŋ ne ti. Feŋ ne be keeriŋ luwaa kono, i ka miŋ kili prescription. Niŋ i ye kuu kuruŋo ke, niŋ i borita, waati le bi jee, niŋ a banta, niŋ i naata luwaa buka i muta noo. Misira, Firawuna la waatoo, niŋ i borita Firawuna la sanji 10, niŋ i naata, niŋ i ye kuu kuruŋo ke, i buka i muta noo. Musa ye sanji jelu le ke Madiyan? Sanji 10. Sanji 10, a murunta. Firawuna ko a ye ko i ye koo kuruŋo ke, bari luwaa te i muta la. Misira be muntoo le, Asia le, Europe fo Afrique? Afrique. N na cosaanoo niŋ a buuɲaa. Ɲiŋ kitaaboo, niŋ n maŋ a loŋ, n te tara la dulaa le to. N ka kuu le fo jaŋ, a kaakuyaata de. Biriŋ a taata, Ala ko a ye ko waatoo siita le, a ko a ye samatoo wura, i bi taa kaŋ miŋ na, samata kutoo le be duŋ na, i bi taa ntelu la kuwo la. Bari a ko a ye ko i be n maakoyi la le. A ko a ye ko, i be miŋ ne ke la n ye, a minister, a maŋ a fo a ye ko rasul, a maŋ a fo a ye nabi. Ij'al li waziran, minister ke n ye, a supporter. A ko min ahli, ka bo n na family kono, akhi, n baadiŋo Haruna. Wo to a keta miŋ ne ti annabiyo. Ɲiŋ ne mu daliiloo. So kiilaa niŋ annabiyomoo le ka deŋ jamaanoo la. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate dammaa le, kiilaa le naata a keta a la annabiyomoo. Ka kuu loŋ de, kaatu Isa mu kiilaa le ti, annabiyomoo loŋ. Bari Isa le naata ka kankulaaroo ke ko moo bi naa, wo lemu jumaa ti? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaatu Yahya keta miŋ ne ti, Yahya mu siddiqoo le ti, nabiyoo loŋ. Bari biriŋ a naata ate Isa le kankulaa. Walakinna musaddiqan bi kalimatin min Allah, aw minhu. Bari biriŋ Isa naata, ate keta muŋ ti, kiilaa loŋ Bani Israil kaŋ, ya Bani Israil, inni rasulullah ilaykum. Bari a naata ke teŋ annabiyomoo ti li Muhammadin, ka taa ko musaddiqan wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. So Musa mu nabiyoo le ti, wo le ye a tinna aaya doo fee i si a tara a ka Musa too tambindi. Wo le ye a tinna saharatoolu ko ɲaadii, amanna bi rabbi Musa, bi rabbi Haruna wa Musa. Wolu maŋ a fo bi rabbi Musa wa Harun. Minnu saharatoolu batutaalu, wolu ye Haruna le too foloo tambindi. Ka a tandi i la ko, annabiyomoo ye miŋ naati, niŋ i maŋ laa a la, kiilaa ye miŋ naati, i te laa a la. Wo le ye a tinna Bani Israil, biriŋ i balanta Isa la kibaaroo la, i balanta jumaa la? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ɲiŋ ne mu, Musa mu nabiyoo le ti, Musa mu waziiroo le ti, Musa mu fanaŋ Ala la a kotoomaa la adudoo le ti. Wo lemu a sembentuŋyandoo. So Qur'aanoo ye a clair, a ye a ke ministre le faŋo ti, a ye a ke nabiyoo le. A ko i ka kodi? A clairta le. Naam, i ka wo le ɲininkaa. Ok.